Be, baba na ngani dyan. Paano ko baga? Ano na niyo, subago pa ko sa imong sige ngalat. Siya na, may ginigibo pa, nahiling mo man. May ginigibo, nakatiritindog ka man lang. Nakatindog man ano. Subago ka pa dyan, subago ka pa dyan. Subago pa dyan, kakadigdi ko lang. Kakadigdi ko lang, subago pa ko sige ngalat sa imo, ano ning kapasan, tinutuyo ka na naman kaya. Paano naghahalat ka? Paano naghahalat na ano? Bumaba ka na ngani dyan. Bumababa man. Bumababa na ano, uyan ka baga sa taas. Uni baga ko. Isa man kaulay mo. Ay, kawig mo baga. Kawig mo, kakulay mo. Napapaano ka? Kakulay ko, pero kaugali mo. Na ang payo mo, kinakaulay mo. Tao, parehas mo baga. Tara na. Oh. Oh, tara na. Tara. Subago ta ka pa inahalat. Subago pa ako. Kala ko nga ni ika yan. Tauyo, tauyo, limpis na yan. Haloy-haloy na iniyo. Subago pa ako. Subago ta ka pa inahalat. Subago pa ako nakatindog. Di ta ka nahiling, ta kala ko ika yan. Di nahiling, subago pa kong halat. Kaya, ugali mo yan. Di ka magano, ugali mo yan. Kaya? Oh, halat ka, param ka na duman sa ribulto mo. Ikaw ka na.